Faham est le peuple de l'eau. Faham é o povo da água. Vous présente Apresenta-vos ses hommages et ses as bénédictions. suas homagens e as suas bênçãos. Je reviens Eu volto a m'exprimer expressar-me parmi vous. entre vocês Hano emiskaya, atuns makaya. Enoa. Ainsi est le salut Assim é a saudação des gardiennes du rêve. das guardiãs do sonho. Comme nous vous l'avions énoncé, Como já vos dissemos, nous avons chanté nós cantamos l'appel au réveil, o chamado do despertar, l'appel à la liberté, o chamado à liberdade, qui s'est diffusé dorénavant que se difundiu desde agora sur l'ensemble des terres de cette no terre, conjunto das terras desta terra, afin que chacun d'entre vous, a fins que cada de vocês, où qu'il soit situé onde quer que esteja situado, sur cette terre nesta et dans sa terra conscience, e na sua consciência, puisse retrouver sa liberté. possa encontrar a sua liberdade. Notre mission est accomplie, A nossa missão foi cumprida, ainsi que la vôtre, assim como a vossa, celle de la joie de la résurrection, a da alegria e da ressurreição de Agapé. de HP. Nous vous accompagnons depuis des temps immémoriaux, Nós acompanhamos desde há tempos imemoriais, participant participando et œuvrant e trabalhando au sein du rêve de la no création, sonho da criação, en l'ensemble de ces cycles, no conjunto destes ciclos, à la surface d'Uras, na superfície de Uras. le temps est venu pour vous O tempo chegou para vocês de délivrer la bonne nouvelle à votre tour, de espalharem a boa notícia de partout, a vocês também, em todo o sítio, en vous et autour de em vous, vocês e à vossa volta, en chaque em circonstance, cada circunstância, en chaque moment, em cada momento, afin que vous soyez la joie a fim ineffable que sejam a alegria inefável de l'amour révélé. do amor revelado. Vous avez été nombreux, Vocês foram muitos, chaque jour toujours plus, cada dia mais e mais, à vivre a viver cette joie. esta alegria. Vous vous retrouvez Vocês encontram-se dans l'évidence de la vie, na evidência da vida, au travers de cette forme, através desta forma, mais même au travers e de mesmo vos souffrances. através dos vossos sofrimentos. Le temps est venu maintenant O tempo chegou agora de ne rien garder au-devant de de vous não guardar nada à vossa frente et d'aller avec détermination e de irem com determinação là où vous n'avez jamais bougé, aonde nunca se moveram, là où vous avez toujours été, aonde sempre estiveram, indépendamment de tout rêve. independentemente de todos os sonhos. Ainsi est la liberté, Assim é a liberdade, ainsi est la libération. assim é a libertação. Au milieu de votre No poitrine, meio do vosso peito, en chaque cellule de ce corps, em cada célula deste corpo, en chaque parcelle de vos pensées, em cada parcela do vosso pensamento, le moment est venu, o momento chegou, celui qui ne correspond à aucun temps, aquele que não corresponde a nenhum tempo, à aucune souffrance, a nenhum sofrimento, à aucune histoire, a nenhuma história, là où vous n'avez plus jamais soif, onde vocês nunca mais terão sede, là où tout est évidence onde tudo é evidência et là où tout est beauté. e onde tudo é beleza. Vous êtes innombrables Vocês são muitos
à avoir communié à notre présence, em ter comunhado na nossa presença, retrouvant ainsi la vérité encontrando assim a verdade de votre propre présence. da vossa própria presença. Et votre présence aujourd'hui, E a vossa presença hoje, par le sourire et par la joie, pelo sorriso e pela alegria, au-delà de tout mot, além de todas as palavras, au-delà de toute expression, além de todas as expressões, vous fait vivre la radiance faz viver a Éternel. radiância eterna de ce qui a toujours été là. do que sempre esteve aqui. Je suis venu aujourd'hui Eu vim hoje avec le peuple de l'eau, com o povo da água célébrer en ce jour celebrar neste dia ce que vous nommez l'équinoxe o d'automne, que vocês chamam equinócio do outono, instant de l'équilibre instante de equilíbrio et de la e neutralité, da neutralidade, où le bien et le mal onde o bem e o mal n'ont plus de subsistance já não têm mais et non subsistência plus d'intérêt. e nem mais interesse. Seule la joie et le sourire Só a alegria e o sorriso sont votre étendard são a vossa bandeira et votre porte-parole. e o vosso porta-palavra, Là où le silence remplace tout mot, onde o silêncio substitui todas E as tudo. palavras e todas discussion. as discussões. Ainsi, Assim, la paix, a paz, la joie et la beauté a alegria e a beleza viennent annihiler vêm anular toute histoire todas as histórias et tout scénario. e todos os cenários. L'ensemble de la création, O conjunto da criação, de toute dimension, de todas as dimensões, est désormais aux portes de votre cœur, está agora à porta do vosso coração, comme au sein de vos cieux, como nos vossos céus. se tenant prêt à accueillir Estão prestes a acolher l'irruption totale a irrupção total de la lumière de la vérité da luz da verdade, au sein même mesmo de la densité de ce monde. na densidade deste mundo. Je suis venu vous inviter Eu vim convidar-vos à la tranquillité, para a tranquilidade, à l'acceptation para a aceitação et surtout à la beauté. e, sobretudo, à beleza. Nous serons là jusqu'au dernier moment Nós estaremos aqui até o último momento du rêve de la création. do sonho da criação. Notre chant résonne O nosso campo ressoa, o nosso cântico ressoa aux quatre orients de la terre. aos quatro cantos da terra. Nul ne peut l'ignorer, Ninguém pode ignorar, même s'il s'en détourne encore. mesmo se ele se desvia ainda. Vous, Vocês, enfants et créateurs de la lumière, crianças e criadores da luz, enfants et créateurs du rêve, crianças e criadores do sonho, nous venons vous inviter nós vimos convidar-vos aux derniers allègements. aos últimos alívios. Nous venons Nós vimos vous solliciter vos pedir pour vos retrouvailles para os vossos reencontros et pour qui vous êtes. e para quem sois, Au-delà de toute apparence, além de todas as aparências, au-delà de tout désir, além de todos os desejos, comme au-delà de toute contradiction. como além de todas as contradições. Laissez-vous gagner Deixem-se ganhar par la facilité pela facilidade qui est félicité. que é a felicidade. Nous venons partager la joie. Nós vimos partilhar a alegria, Nous venons partager nós vimos partilhar l'évidence de la vie. a evidência da vida
et l'évidence de la joie. e a evidência da alegria. De plus en plus souvent, Cada vez mais vezes, au cours des jours qui se déroulent maintenant, no decorrer dos dias que se desenrolam agora, vous seront fournis à chacun serão-vos fornecidos a cada d'innombrables preuves muitas provas de ce que vous êtes de que sois et de ce que vous n'avez jamais été, e do que nunca foram, vous faisant alors dépasser fazendo-vos então ultrapassar et transcender e transcender toute forme et toute dimension, qualquer forma e qualquer dimensão. là où il n'y a plus de soif, Aí onde não há mais sede, là où il n'y a plus de nécessité é onde não há mais necessidade de quelque conscience que ce soit. de qualquer consciência que seja. Notre chant installe le silence, O nosso cântico instala o silêncio, celui de la grande joie, o da grande alegria, celui de la grande évidence. o da grande evidência, Afin que le feu de la joie a fins que o fogo da alegria crépite en chaque crepite lieu de votre corps, em cada lugar do vosso corpo, en l'ineffable vécu no inefável vivido, de ce qui a toujours été. do que esteve sempre aí. Vous vous installez, Vocês instalam-se. quoi que vous en disiez, O que quer que vocês digam, quoi que vous en doutiez. o que quer que vocês duvidem, La certitude va grandir, a certeza vai acrescentar, ne laissant place à aucun doute não deixando lugar a nenhuma dúvida et à aucune discussion. e a nenhuma discussão. Là où vous êtes, Onde vocês estão, en quelques circonstances de votre vie ou de ce monde, qualquer circunstâncias da vossa vida ou do mundo, seule la joie est, só a alegria é, quelles que soient les apparences. qualquer que sejam as aparências. Là est l'ultime guérison Aí está a última cura, de l'illusion de la souffrance, da ilusão do sofrimento, de l'illusion de la forme. da ilusão da forma. Ceci est célébration, Isto é celebração, ceci est restitution isto é restituição à votre nature et à votre essence. à vossa natureza e à vossa essência. Vous êtes l'évidence, Vocês são a evidência, là où que vous portent vos pas, onde é que os vossos passos o levam, là où vous emmènent vos pensées, onde vos levam os vossos pensamentos, là où plus rien ne peut être séparé, aí onde mais nada pode ser separado, là où plus rien ne peut être divisé, aí onde nada mais pode ser dividido, là où vous vous souvenez aí onde vocês se lembram de la vérité, da verdade, de la joie, da alegria, la vérité de l'amour. a verdade do amor. Tel est ce que vous avez écrit, Tal é o que vocês escreveram, telle est la partition tal é a partição que nous avons jouée. que nós jogamos. Laissez la douceur de l'amour Deixem a doçura do amor consumer les derniers restes consumir os últimos restos de vos attachements et habitudes, dos vossos apegos e hábitos, là où rien ne peut être cru, onde nada pode ser acreditado, parce que tout est vécu. porque tudo foi vivido. Le feu du cœur sacré O fogo do coração sagrado est appelé à la manifestation totale é chamado à manifestação total en tout ce qui vous est visible em tudo que vos é visível à la surface de ce monde na superfície deste mundo
afin de rendre visible a fim de tornar visível ce qui était encore invisible. o que ainda era invisível. Tout est un. Tudo é Et c'est cela e é isso qui est vécu. que é vivido. Là où l'histoire Aí onde a história ne peut plus se dérouler não se pode mais desenrolar, parce que tout a été écrit. porque já tudo foi escrito. Et surtout E, sobretudo, que tout a été parcouru. que tudo já foi percorrido. Nous vous invitons Nós convidamos-vos, en cet équinoxe neste equinócio, à laisser être ce qui est, a deixar ser o que é, à ne pas réagir, a não reagir, mais bien plus toujours à accueillir mas muito mais em acolher ce don de la grâce esse dom da graça et ce don de la vérité. e esse dom da verdade. Tel est le cadeau Tal é a prenda que vous vous êtes fait à vous-même que vocês fizeram a vocês mesmos et à l'ensemble e ao conjunto des peuples du rêve. dos povos do sonho. Vous êtes la lumière des mondes, Vocês são a luz do mundo, vous êtes la cause des mondes, vocês são a causa dos mundos, vous êtes toute conscience, vocês são todas as consciências, toute vie. todas as vidas. Là où rien ne peut être isolé, Onde nada pode ficar isolado, là où rien ne peut onde nada être divisé. pode ser dividido. Ainsi est l'union de la liberté Assim é a união da liberdade en la résonance agapée. na ressonância HP. Hanoa miskaya, hatumska, atumska makaya. Ainsi, Assim, nous résonnons ensemble, nós ressoamos en juntos cet instant et en chaque instant, neste momento e em cada momento, en le cœur de l'unique, no coração do único, qui est joie et félicité. que é alegria e felicidade. L'ensemble des eaux d'en bas, No conjunto das águas de baixo, ainsi que l'ensemble des eaux d'en haut, assim como o conjunto das águas de cima, fusionnent dorénavant unem-se a partir de agora avec légèreté com ligeireza et avec fracas. e com fracasso. Je suis venu vous inviter Eu vim convidar-vos au silence ao silêncio et à la e tranquillité, à tranquilidade, là où tout se déroule, onde tudo se desenrola, sans intention et sans désir. sem intenções e sem desejos. Comme vous le savez et comme vous le vivez, Como vocês sabem, como vivem, vous avez été nombreux vocês foram muitos à prononcer a pronunciar mon nom. o meu nome. Et cela a entraîné E isso arrastou le souvenir de la vérité a lembrança da verdade à apparaître au sein de l'illusion, a aparecer nesta ilusão, au sein de votre vie, na vossa vida, de vos souffrances comme de vos joies, dos vossos sofrimentos como das vossas alegrias, là où tout est plénitude, onde tudo é plenitude, au sein de cette vacuité, nesta vacuidade, au sein de chaque cœur, neste coração, de chaque sourire, de cada sorriso, de chaque regard, de cada olhar, de chaque réunion, de cada reunião,
ou de chaque rencontre. ou de cada encontro. L'évidence de la vie A evidência da vida gagne chacun d'entre vous sur la terre, ganha cada de vocês na Terra, même s'il n'en a pas encore mesmo se ele ainda la pleine félicité. não tem a plena felicidade. Car c'est dans le silence Porque é no silêncio du personnage et de l'histoire do personagem e da história que la beauté du tout et du rien que a beleza do todo e do nada se réveille se revela et e vous acorda réveille e vos acorda définitivement, definitivamente, afin que seule demeure la joie, a fim que fique só a alegria, la félicité a felicidade de l'éternité, da eternidade, là où rien ne peut manquer, onde nada pode faltar, quels que soient les manques apparents, qualquer que sejam as faltas aparentes, quelles que soient les conditions. quaisquer que sejam as condições, Vous êtes dorénavant affermis vocês estão desde já et solides, ancorados e sólidos, et chaque jour, e cada dia cela grandira à l'intérieur. isso crescerá no interior, Comment como chaque lieu de ce monde cada lugar deste mundo. Chaque moment sera bénédiction. Cada momento será uma bênção. Chaque moment Cada momento sera la plénitude de l'instant. será a plenitude do momento. Chaque moment Cada momento sera l'occasion será a ocasião de l'affermir et de le vivre. de o consolidar e de o viver. Ainsi Assim est la consommation de l'amour é a consumação do amor, en ce feu de joie et d'allégresse neste fogo de alegria où vous vous êtes retrouvés, vocês encontraram-se pleins et entiers, plenos e inteiros, en toute forme, em toda a forma, comme en l'absence de forme, como na ausência de forma, antérieurement à toute conscience. anteriormente a todas as consciências. Et cela se déploie E isso desenrola-se en cet instant et en ce jour, neste momento e neste dia, afin de célébrer a fins de celebrar l'équinoxe. o equinócio. Vous êtes bien sûr invités, Vocês com certeza estão convidados, quand cela se peut, quando isso se pode, à être près de l'eau, a estarem perto da água, afin d'y vivre le baptême a fim que possam viver o batizado de l'esprit de vérité. no Espírito da Verdade. Laissez votre cœur Deixem o vosso coração accueillir ce qui est. acolher o que está. Laissez votre cœur Deixem o vosso coração chanter la mélodie de la joie cantar a melodia da alegria en chaque parcelle de ce corps périssable em cada parcela deste corpo E apariçável efêmero. e efêmero. et en cet instant. E neste momento
Je vous accueille à la mesure où vous m'accueillez, Eu acolho-vos na medida em que me acolhem, sans mesure et sans compter, sem medida e sem contar, sans réticence sem reticências et sans oublier quiconque. e sem esquecer quem quer que seja. Là est le couronnement, Aqui está o coroamento, qui est bien plus que célébration. que é muito mais que celebração. Et cela se déploie E isto desenrola-se en chacun et chacune. em cada e cada uma, En le cœur de l'unique, no coração do único, en le cœur de la grâce. no coração da graça. Ainsi Assim sont les temps de cette terre. são os tempos desta terra. Ainsi, Assim, le chant de la joie, o cântico da alegria, le chant du souvenir, o cântico da lembrança, de l'alpha et de l'oméga conjoints, do alfa e do ômega juntos, chante dans chaque univers et cantam multivers. em cada universo e multiverso, Là où tout est réveillé, onde tudo foi acordado. là au milieu de votre poitrine, Aí no meio do vosso peito, je me tiens eu estou en le cœur du silence, no coração do silêncio, en le cœur de l'évidence, no coração da evidência. et en cela, E nisso, vous êtes comblés, vocês ficam plenos. et en cela, E nisso, vous êtes vrais, são verdadeiros. là où la densité Aí onde a intensidade ne représente plus rien não representa mais nada que ce qu'il est, que o que está. c'est-à-dire un songe et une expérience Ou seja, um sonho e uma experiência qui a été la liberté de la que conscience, foi a liberdade da consciência, qui aujourd'hui vous libère que hoje vos liberta en totalité de la conscience. na totalidade da consciência. Écoutez et entendez Escutem e ouçam ce que vous dit cette présence et ce o silence. que vos diz esta presença e este silêncio. Écoutez et entendez Escutem e ouçam ce que dit votre cœur. o que diz o vosso coração. Il n'y a qu'agapé Só existe HP en le feu du cœur sacré. no fogo do coração sagrado. Tout est un Tudo é et tout est juste. e tudo é justo. Et ce qui est à parfaire E o que está para aperfeiçoar est parfait é perfeito, dès l'instant desde o momento où le temps ne veut plus être compté, onde o tempo não quer mais ser contado, dès l'instant desde o momento où le temps n'a plus à être décompté. onde o tempo não precisa mais de ser contado. Alors le temps ne passera plus. Então o tempo não passará mais, Signons l'événement assinando o acontecimento
et l'irruption de la vérité e a irrupção da verdade de partout sur cette terre. em toda esta terra. Le chaos de l'apparence, O caos da aparência, comme vous le constatez, como vocês constatam, grandit de jour en jour. cresce de dia em dia. Mais ce chaos de l'apparence Mas esse caos da aparência n'est rien d'autre não é nada mais que l'apparition que a aparição de la vérité nue. da verdade nua. Là est la légèreté, Aí está a ligeireza. là est l'ultime. Aí está o último. Là est l'authenticité. Aí está a autenticidade. Vous direz vous-même E vocês dirão vocês mesmos que tout le reste est superflu. que todo o resto é supérfluo Qu'en cela, il n'y a rien à tenir, e que nisso não há nada a pegar ni à retenir. nem a lembrar. Hanoem iskayam. Atuns makayam. Ainsi furent les mots sacrés Assim foram as palavras sagradas de la création du rêve, da criação do sonho, ainsi que la fin du rêve, assim que o fim do sonho, là où rien n'a jamais commencé onde nunca começou nada et où rien ne finira. e onde nada acabará. La résonance des cœurs, A ressonância dos corações, de cœur à cœur, de coração a coração, va se déployer, vai se desdobrar, comme cela ne fut jamais le cas, como isso nunca foi o caso, avec une telle com intensité uma tal intensidade que nul ne pourra l'ignorer, que ninguém poderá ignorar, ni ne voudra s'en détourner. nem quererá se desviar. Amachi Makaya. Amachi Atunska. Résonne au fond de votre cœur. Ressoa no fundo do vosso coração. Chant de délivrance et d'allégresse. Cântico de Qu'aucune musique, même céleste, que nenhuma música mesmo celeste ne peut approcher, não pode aproximar, en beauté comme en vérité. em beleza como em verdade. Tu es invité Estás convidado à te laisser remplir a te deixar encher de cette plénitude de grâce desta plenitude de graça et de joie. e de alegria. Rappelle-toi que tu n'as rien à faire, Lembra-te que não tens nada a fazer si ce n'est être a não ser ser ce qui a toujours été fait. o que sempre foi feito.
là est ta liberté. Aí está a tua liberdade. Quelles que soient les limites Qualquer que sejam os limites de ce que tu nommes ta vie, do que tu chamas a tua vida, quelles que soient les limites qualquer que sejam os limites que t'ait imposé ce rêve, que te impôs este sonho, alors laisse le sourire então deixa o sorriso fleurir sur tes lèvres florescer nos teus lábios et laisse l'eau de tes yeux e deixa a água dos teus olhos célébrer cette fête. celebrar esta festa. Réjouis-toi. Regozija-te e alegra-te de cette liberté desta liberdade et de cette joie. e desta alegria, Car cela te suffit porque isso chega-te à être comblé a ser pleno, parce qu'en cela rien ne manque, porque nisso nada falta, parce qu'en cela rien ne peut être ôté. porque nisso nada pode ser retirado. Cette joie t'invite Esta alegria convida-te à te tourner en totalité a te virares na totalidade à l'intérieur de toi-même, para o interior de ti próprio, au-delà de tout monde além de todo o mundo et de toute forme, e de todas as formas, afin qu'à ton tour, a fim tu à puisses tua vez baptiser possas batizar en l'esprit de vérité no Espírito da Verdade toute présence todas as presenças là où tu es présent. onde tu estás presente. Et en ce lieu et en cet instant, E neste lugar e neste momento, comme ailleurs sur la terre, como noutros sítios da Terra, en ce même instant, neste mesmo momento, il t'est donné de goûter é-te dado de provar à ce qui va s'amplifier ao que se vai amplificar en les jours qui viennent. nos dias que vão vir. Tu n'as rien à retenir, Não tens nada que decorar, nem agarrar, tu n'as rien à espérer não tens nada a esperar et encore moins à redouter. e ainda muito menos a ter medo, a temer. Cela est ta royauté, Isso é a tua realeza, cela est ta majesté. isso é a tua majestade. Nous peuplerons tes rêves, Nós ceux de tes nuits, povoaremos os teus sonhos, os da tua noite, qui te réveillera en tes jours te acordará nestes dias à cette ineffable beauté. a esta inefável beleza. Écoute Escuta et entends e ouve le chant du silence, o cântico do silêncio, le chant de vie, o cântico da vida, qui parcourt dorénavant que percorre desde já l'infinité des mondes a infinidade dos mundos, cachés en ton cœur. escondido no teu coração. Tu n'as rien d'autre à entreprendre Não tens mais nada a fazer que d'être là, que de estar aqui, ici et maintenant. aqui e agora. Cela te donnera un souffle nouveau Isso vai te dar sopro novo pour parcourir les derniers pas du rêve para percorreres os últimos passos do sonho et propager la bonne nouvelle e propagar a boa novidade par ta présence, pela tua presença, ton silence et ton sourire. o teu silêncio, o teu sorriso.
le rythme de ton cœur, o ritmo do teu coração, quelle qu'en soit sa rapidité qualquer que seja a sua rapidez ou sa lenteur. ou a sua lentez, Il te donne le rythme Ele dá-te o ritmo du dévoilement de ta vérité. da revelação da tua verdade Et laisse fleurir tes lèvres e deixa florescer os teus lábios dans le parfum de l'amour, no profundo do amor, là où les essences sont nues, onde as essências estão nuas, là où tout est parfait. aonde tudo é perfeito. Atunska Mikaya, Amachi, Amachi, Hamachi Faham, Abba Enoa, Abba Miskaya. Tu es avec toi Tu estás contigo pour l'éternité, para a eternidade, là où il n'y a plus rien à compter, onde não há mais nada a contar ni rien à mesurer, e nada a medir ni rien à occulter. e nada a esconder. Ainsi, Assim, tu allumes par toi-même tu acendes por ti mesmo l'embrasement de ton cœur a fogueira do teu coração et la consommation de ton corps. e a consumação do teu corpo Et la combustion de ta conscience. e a combustão da tua consciência. Tu es cela, Tu és isso, le jeu éternel et absolu, o jogo eterno e absoluto, créateur et créature, criadores e criaturas, créant à chaque souffle criando a cada sopro la vérité qui se propage. a verdade que se propaga. Demeure en silence, Fica em silêncio, près de l'eau et dans la nature, ao pé da água e na natureza, dès que tu en as l'opportunité. desde que tens a oportunidade, Afin de laisser se dérouler a fim de deixar-se desenrolar ce qui se déploie, o que se desenrola, ce qui résonne o que ressoa en l'ensemble des mondes. no conjunto dos mundos. Là où la voie n'est pas un chemin, Aí onde a via não é um caminho, là où la vérité aí onde a verdade ne peut être masquée, não pode ser escondida, là où la vie aí onde a vida prend ta vie pega na tua vida pour te rendre à la vie, para te dar a vida, là où rien ne peut mourir, aí onde nada pode morrer, ni même naître, nem mesmo nascer, là où rien ne passe, onde nada passa. telle est ton évidence, Tal é a tua evidência, tel sera ton dernier souffle, tal será o teu último sopro, avant de devenir toi-même antes de te tornares tu mesmo, le souffle et le verbe. o sopro e o verbo.
Laisse-toi remplir Deixa-te encher de chaque présence et de chaque joie de cada presença e de cada alegria en chacun, em cada sans faire de différence, sem fazer diferenças, sans crainte. sem medos. Là où tout est guéri Onde tu estás curado et tout a déjà été accompli. e já tudo foi acabado. En chaque inspire et en chaque expire, Em cada inspiro e em cada expiro, le même souffle o mesmo sopro émergera de toi, emergirá de ti, disponible pour chacun, disponível para cada sans aucune intention sem nenhuma intenção et sans aucune volonté. e sem nenhuma vontade. Telle est l'évidence que tu es, Tal é a evidência que tu és, telle est ta beauté, tal é a tua beleza, qu'aucune description que nenhuma descrição ne peut rendre compte, et où seul le silence e só onde o silêncio est présent, está presente, là où tout en toi onde tudo em ti n'est que don de la grâce é só dom da graça et don de la vie, e dom da vida, parce que l'amour ne peut que se donner porque o amor só se pode dar en se démultipliant à chaque fois. desmultiplicando-se a cada vez. Écoute Escuta ce que te dit en cet instant o que te diz neste momento, le rythme de ton cœur, o ritmo do teu coração, car c'est en lui porque é nele que s'est toujours tenu que sempre esteve le secret, o segredo, qui aujourd'hui n'en est plus un, que hoje já não é qui n'est que qu'évidence, só é evidência, grâce et permanence. graça e permanência. Alors souris à la vie, Então sorri à vida, laisse l'eau de tes yeux deixa a água dos teus olhos féconder ton sourire, fecundar o teu sorriso, ensemencer ton souffle semear o teu sopro et ton verbe, e o teu verbo, qui sera en chaque occasion que será em cada ocasião parole de vérité palavra da verdade et parole de joie. e palavra da alegria. Tout a été donné Tudo já foi dado, parce que tu t'es donné. porque tu te destes. En la vie, tout est don. Na vida tudo é dom, Il n'y a rien à ôter, não há nada a retirar ni rien à rajouter. e nada a acrescentar. Faham, Faham, hamachiaba. Faham. Chaque regard, cada olhar, chaque geste, cada gesto, chaque attention cada atenção, portée à chacun levado a cada démultipliera la grâce desmultiplicará a graça et l'évidence d'Agapé e a evidência da HP et le feu du cœur sacré e o fogo do coração sagrado, se déployant de cœur en cœur, desdobrando-se de coração em coração, chantera à l'unisson cantará juntos le chant de l'événement
cântico do acontecimento, qui est chant de liberté. que é cântico de liberdade. Écoute Escuta et vis. e vive. Écoute. Escuta. Résonnons de cœur en cœur Ressoando et de chantant coração de em cœur en coração cœur. e cantando de coração em coração. Ce que te dit ma présence, O que te diz a minha presença, à ta présence, à tua presença, disponible pour chacun. disponível para cada Avec la même intensité com a mesma intensidade et la même douceur. e a mesma doçura. Renoa Miskaya. Tu es ainsi disponible Assim tu estás disponível pour exprimer librement para expressar livremente et entièrement e inteiramente la beauté de la vie. a beleza da vida. Consumant ainsi Consumindo assim tes ultimes habitudes, os teus últimos hábitos, ainsi que les ultimes habitudes assim como os últimos hábitos de chacun que tu de rencontres. cada que tu encontras. Là est ton unique fonction, Aí está a tua única função, ton unique mission, a tua única missão, identique pour chacun. idêntica para cada Dévoiler la grâce d'Agapé desvelar a graça da HP en la communion et le partage na comunhão e a partilha du feu du cœur sacré. do fogo do coração sagrado. Nous, peuple de l'eau, Nós, o povo da água, sommes avec toi et en toi, estamos contigo e em ti, avec encore plus de certitude. ainda mais, com mais certezas, Dès l'instant où tu me nommes, desde o momento que tu me chamas, je suis là, eu estou aqui, au milieu de ton être, no meio do teu ser, comme tu es, como tu estás, au milieu de mon être. no meio do meu ser. Là est la musique des sphères. Aqui está a música das esferas, Que ta tête entend que a tua cabeça ouve et que ton cœur reçoit. e que o teu coração recebe.
nisso tu ne peux que donner sans arrêt só podes dar sem parar et te donner à chaque e minute. te dar a cada minuto. Et chacun ne pourra faire que de même. E cada não poderá fazer mais que a mesma coisa. Mettant fin à l'illusion de la distance. Pondo fim à ilusão da distância. Rien n'est séparé. Nada é separado. Rien n'est divisé. Nada é dividido. Et tout est multiplié. E tudo está multiplicado Dans le don d'Agapé. no dom da HP. Tout y est grâce. Tudo é graça. Tout y est légèreté. E tudo aí é ligeireza. Et là, en cet instant, E aí, neste momento, que tu sois ici ou ailleurs, que tu estejas aqui ou noutro sítio, au moment où tu l'entendras, no momento em que o quiseres, le feu du cœur o fogo do coração est vécu. é vivido. En cet instant, Neste momento, en chaque instant, em cada momento, en tout lieu. em qualquer lado. Tel est le cœur de l'unique. Tal é o coração do único. Telle est la vérité. Tal é a verdade. Atunskamakaya. Heno amiskaya. Je vais maintenant te laisser Eu vou agora deixar-te en le silence et la réjouissance. no silêncio e na alegria, Car tu es ce que je suis porque tu és o que eu sou et tu es ce que chacun est. e tu és o que cada é. Là est le véritable pardon. Aí está o verdadeiro perdão. Là est le véritable accomplissement. Aí está o verdadeiro cumprimento. Là où il n'y a plus aucune distance, É aí onde não há mais nenhuma distância, ni la moindre souffrance. nem a menor sofrimento. Et en cette communion, E nesta comunhão, il n'y a rien d'autre à dire. não há nada mais a dizer, Il n'y a rien à prouver. não há nada a provar. Il n'y a rien à démontrer. Não há nada a demonstrar. À toi, A ti, pèlerin de l'éternité, peregrino da eternidade,
que la joie, a alegria, la paix, a paz, l'amour o amor et la vérité e a verdade soient ton ultime demeure. sejam a tua última casa. Ainsi je peux te dire, Assim eu posso te dizer, je t'aimais, je t'aime et je t'aimerai. eu amei-te, eu amo-te, eu amarei-te, Au-delà de toute limite et de toute forme, além de todos os limites e todas as formas, quelles que soient les conditions, qualquer que sejam as condições, quelles que soient les circonstances. qualquer que sejam as circunstâncias. Je t'invite à demeurer Eu convido a ficares en le silence no silêncio de notre présence une. da nossa presença uma. Maintenant que mes mots s'achèvent, Agora que as minhas palavras acabam, Faham Agape, Faham Agape, Faham Agape. À toujours, a sempre au-delà de tout monde et de toute forme. e para sempre, além de todo o mundo e todas as formas. Nous sommes un. Nós somos De partout et en tout. de todos os lados e em tudo. Et tu es béni. E tu és abençoado.